Clasificà Andrea Maiorana. Maiorana. Secondo classificato Francesco Fontana, prego. Classe 1003. Poi c'è lui. Mettiti su.